pisan idup Wayan. Karyanan bojog nyuling iki salah satu contoh. Ih, misi kidang, misi lindung, lédék. Lagi. Iya, bener. Iya, bener. Nah, bunyi dia tuh. Oh, ale, ale. Oke, anak sudah hadir. Wih, luar biasa. Ida dané semeton titiang élingang sakadi pangandikan panglingsir prajuru duéné, demi tertibnya acara, mari kita taati protokol kesehatan. Sampunang makarya status, sampunang makarya profil, kanggéang makarya banten-banten. Pang sing status bakat unggah. Wih, duang tiban libur. Mara saluk WG, wah. Kerauhan lagi. Ini terus kas, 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 kayaknya bojog genit. Mula sing ada lawan, asal ba diki ngaé Calonarang full. Parkir full, penonton full. Oh. Penari cara lompat jauh itu mereka. Kéné kreatif, makanya iraga niki harus bersyukur diberikan izin, diberikan kepercayaan, manfaatkanlah dan gunakanlah kepercayaan itu dengan sebaik-baiknya untuk menjaga nama baik Gentong yang terhormat. Bu, jani kue buben bikin tahun baru tuh, menek level ini tuh. Suruh mi kober tuh mulai. Level 3 aku ninggal bin. Baru busan panitia ada, panitia uling di Tabanan nelpon. "Pak, ampura nggih, tanggal 30 batal." "Nggih." "Kan man izin ya?" "Nggih." "Ikhlas ya." Apa paksa kemuna acara sing ada. Nyaget idang ngodalin jumah tiang ngodalin sing dadi. Mangkune harus mesuwet. Lah mangku nenem ke nenem lingsir. Ganteng-ganteng onyo sujenan, rok. Yén to swab konén lanceng di jumuhé penyuebane positif hasil. Bakal lah kéwang aja tanggung ini jani paling kéwang. Ada Covid to? Ada. Apa mainan? Yang saksi. Si malu kena Covid. Gelek-gelek di rumah sakit. Wih, pesu sing dadi. Buka jendela sing dadi. Kau kipas angin. Mama infus, cara nopeng asal wareg tanpa neda, wareg oleh sing ngamah-ngamah infus ama. Jumhe cara akuarium, isi oksigen, kubuk, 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 kubuk. Oyong di tengah ruangan, jendela misi, langse sing misi, buka sing dadi, percis cara be di akuarium ruangan dia. Ye, Wayan, Wayan. Santai san idup Wayan. Sing ada santian kén Wayan, sing mikirin Covid. Enggak, Yan. Nah, nah, Bang, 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 nah, kelancaran itu. Iya, iya. Engkén, paling ngalih sandal. Nah, bang, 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 nak ngontrol. Cicing tuh paling peka, paling peka. Cicing nih, asal ada situasi soléh, cicingnya bisa malu. Paling peka. Cicing itu artinya kedekatan. Makanya sing paek, sing bani ngomong cicing. Di Buléléng contohnya sing paek, sing bani ngorang cicing. Pi cicing, jeneng cainé bisa gebuga bungut. Tapi yén bapak cicing, cicing pinaka pertanda. Zaman pidan gitu. Nah, bisa ngeliat. Asal bos nih. Asal ambulan. Ini cicing toplok ambulan. Nah, kalau yang ngomong-ngomong aku milih jadi lah kéwang ini tang cara nyaman dia ini. Di Tompel. Cicing ada mangkuné uling jam 8 mangkuman, jam 8 pun mulai, jam 10 bang pesu. Jegila sih dengan tekel. Gila aku deh. Joh, soalnya jalan ini. Si Besakih malu. Nggih, ring alit-alit penabuh titiang sareng sami. Udeng maparda, masongkrét. Ini alit-alit ini semangat ini, jeng alis aing. Layah rasanya. Oh, sampean boten. Iku sing tabuh anyang-anyangan. Yo, iki, Ki, jangan ngupin suling itu, Wi punya suling. Bawa dia. Tapi gedé. Ah, kalah suling sampean song di muncuk. Kalau suling aku suling mula song di muncuk, kena di muncuk nu dekat lagi aja munyi. Ya ditekep, kalau suling sampean ditekep, wis song jité metekep. Di song jit, suling ini nu mula mesong ya. Tukang suling iki mesti. Ini yang suling ini, ini song nih. Suling ini. Nih, nih. Oh, kene. Nih song, nih song. Bungutnya di jo, bungutnya di jo. Tapi luar biasa, tepuk tangan untuk penabuh druwé ini, weh. Tukang suling. Ngomong bumi dini dikenal, bayangkan ini namanya emansipasi wanita. Apa? Wanita setara dengan pria. Ada macam-macam awak ada di nak wani, jadi nak luh bisa ngupin suling. Awak mara ngupin suling, tiing nih suling kéngkén sing tiang kelupin benar. Upin-upin ké, yang dukung. Nih, ibu nih ulian kenjel ngupin suling memasker. Ibu, ih, ajeng-ajeng nih kentang nih. Medaging saos mungkin. Pang mesan, Bu Bedik. Jadi, wah, bagi makan ini masyarakat luar biasa di Gentong. Pang kuda ci pengatur ayah dini. Oh, bayangkan. Sai san dini, oh. Iya, sai. Itulah Gianyar mempedulikan terhadap seni budaya yang ada. Tawa ci meudu, makanya ci ale mai dong. Saya tapi yang berpikir nih dini tuh mulai hebat, dumaci kok buung Calonarang. Iya kan? Oh? Bebetara ci di beji, ibu bisa renang. Maksudnya? Itu beji ini misi air mancur tuh. Banjir, bojong. Banjir tuh. Banjir, nah, sebenarnya sih gitu. Sebenarnya nak berita lebih-lebih kan dong. Sing berita itu hanya iya sih memang kena ngecor. Cuman sing banjir. Cuman nak makembang lagi iya bedik. Tegeh amune, sing atau banjir. Gua pati betaran ci memem ya. Nah, karena waktu itu udah udara panas dalam, makanya memem. Padahal ini luar biasa, dija ci bin ngalih penonton gini. Wih. Oh, tinggal ci dekorasi, coy, ngisi naga, coy. Yang gua ngomong di Gentong tadi, dija ci ngalih legong, ngalih ke lemah, ngoyong itu. Hebat. Gianyar tuh mulai hebat, hebat. Gianyar itu hebat, ke peken di Gianyar tinggal ci cara hotel. Nah, di Sukawati di jalan, kemudian jalan di sini lah, kita, weh. Ini Gianyar. Ini masih lama Gianyar hebat, alun-alun, patung Arjuna, ini cercang, ini, nai. Wong ane di Blahbatuh tuh, ane di Blahbatuh tuh, nyel peken itu. Sing tuh, nih. Wun. Wun ci nungyal. Kadang ada ulang tahun, happy birthday. Kalau pun, no, kalau dia ngomong Gianyar, Gianyar yang berkembang hebat. Jadi walaupun dalam situasi Covid, tapi masyarakat Gentong tetap menampilkan Calonarang yang luar biasa. Itu juga kalian ini barong, coy. Jelas sih ini barong sih ini nya jeneng nih. Barong sini wong nih ngedek ini, no. Nih dia, nih. Gianyar ulat-ulat tuh bisa dadi barong. Ci barong ban kayu, ini ulat-ulat tuh, Kang coy. Macangnya barong bisa dadi ulat-ulatan. Aduh, blingsut. Geger sih ulat kali begini. Hebat dong. Ye, Wah, yang dekorasi di jadi. Ye, itu bandrang di ngaji mondok bulu ini cara jumah sih, mesti bulu dua katih cara ikut jaran. Ini luwung nih, nih kene, nih, nih tiru, nih tiru, coy. Jumah ci, jumah, jumah ci, adik kos yang ada nih kene. Sing ada acur dong. Calonarang, masa ngai Calonarang hanya sampai di gladi kan? Sing ada pas dong kan mau gladi, boke di mana ini kalau pentas. Alih lah, tolong ya, jangan diadakan Calonarang, kalau enggak hotel kamu saya angkut gitu. Kalau saya diangkut ini siapa yang tanggung jawab? Lok, saya ada mungkin. Lok, jadi lok gitu maksudnya. Inggih. Jangan ada di prajuru cuma. Oh? Di prajuru udah diangkat di prajuru jadi. Mana? Oh, di prajuru sih? Wih, juru arah. Repot juru arah deh, Yan. Repot. Ngore-ngore anak, ngilah tuh paling repot tuh. Oh, iya, macam juru arah, halo. Tadi halo. Sing megaé. Maksud sih, kan? Cuma gini, arah. Pokoknya bang, kan, ya. Bang. Bangsat. Tunggu, Aku buka, aduh, Pak petugas gitu. Oke. Ini Bapak Sengap ya? Nggih, terus. Kénten prajuru nggih, nggih. Ini ada calonarang katanya nggih, punapi kalau bisa tolong jangan ini keramaian. Ampun iki nak carane tiang sing bani membatalkan. Pak, ini matur jak betaran yang ini gitu. Oh, kalau begitu tiang pamit. Sing kéto raga sebagai warga negara yang baik harus saling mengisi. Cara jani ini kéngkén carane raga. Ih, raga udah sebut prosedur, makanya protokol kesehatan. Apa? Protokol. Protokol, protokol. Udah mulai agak keweng orang protokol. Kok tuh bisa aja, Cing? Enggak, udah. Oh, pelajin. Begitu cuma jangan gara-gara protokol kesehatan, cepat masuk rumah sakit. Tadi gitu? Pun biasa jumah nak ketakutan, apa ada ketakutan lebih. Oh, sindrom. Sindrom, boleh jumah press, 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 press. Oh, nganggo sanitizer? Sanitizer berkede pura, press, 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 kok pada depan 16, nas itu, press, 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 siup. Pait kulit itu. Ih, cang dajang umah cak itu, Bu. Ada, Bu, nak lingsir, ada mun monto, Bu. Iya. Dadong-dadong dajang umah cak umur 80. Oh. Borang kan covid, nah dagang canang sing ada meli canangnya bengong, ya, kini mau ke anu, mau masker, ini dia, anu di balai, karena cang pedalem, cang menghibur, menghibur. Cang nengok uling tembok. Dadong, dadong. Wah, wah, pingsan. Tadi pingsan. Ada bongkah nih pedidi. Patut dulu di rumah, cang. Tinggal tembok. Bener masalahnya apa? Sing ada nak tembok dulu. Cik. Makanya gitu, raga nak jadi ini kayaknya cara nih masyarakat tetap ngidang laksana. Diedukasi dengan baik. Tapi raga sebagai yang dimana menghormati aparat, sebagai warga negara yang baik, mari kita gunakan protokol kesehatan. Nah, makanya cara munyinya kayak raga yang sing bangun ada ngunggah. Nah. Begitu nih paling penting. Apa? Yen mula gelem, da ke pura istirahat rumah. Nah, itu paling anu deh, asal bawa kondisi sing luung, da bawa ke pura. Karena protokol kesehatan jelas mengajarkan. Ingat. Cuci tangan. Cuci tangan. Jangan mengambil alih tugas yang belum menjadi tugas kita. Kedua. Pakai masker. Ingat. Jangan membicarakan hal yang tidak kita ketahui sama sekali. Ketiga. Jaga jarak. Ingat. Kéngkén iraga menjaga kebiasaan-kebiasaan iraga pang sing iraga saling berebut ngajak timpal. Kelima. Jauhi, jauhi kerumunan. Tadi, yo. Sampunang malih surya siu, mari kita berbicara masalah budaya, kita ajarkan apa yang ada. Pang sing iraga surya siu, ajak liu, ayo. Banyak sing. Makanya itu raga tuh cara jani bersyukur nu ngidang ane madan ngadang calonarang. Iraga nu cara jani kan nak bawa adane kéngkén harus ngerti. Kadang ini bawa cara jani do ada isu bin PPKM tanggal 24 acara bin mulai kata-kata. Tanggal 30 bin panitia Matalang. Sing ada nih, tanggal 31. Iya. Ijo kada nah, ahli sing ada nih. Bener apa batal ki? Tuh cang berpikir ada sing Matalang, ternyata merecek sing ahli. Makanya itu cara jani itu raga tuh hidup harus cerdas, kan? Cerdas. Anggal hidup tuh harus cerdas, jadi hidup tuh beradaptasi. Betul. Nah, jadi kadang sing yang sing yang ada mones yang nanti langsung. Serius? Sol sepatu. Dan yang coba yang ada jak dokter. Di dokter aja cuma ya kan? Iya, ada dokter cuma aja ada dokter Window dan dokter Window, yo, jadi yo nah biasanya yo meriksa-meriksa nah jumah nah di desa, oh, yo meriksa cek cak kena kasih gelem, kamu mecek, oh, kamu cek pang tawang gelem ibu pesing. Oh, cek. Oh, pecek kamu gane yo mecek sepatu ni sejan. Oh, kan tukang sepatu, oh, tolong, sepatu. Oh, cek cek sepatu, bapak ya, bel, cek sepatu ni. Luung tu, Pak, tadi anggo saya pelusul ya, Pak. Masa saya pelusul? Sing, Pak. Bangke yo, yo mekat yo. Para mekat kedang ke lima nih. Di kedang. Mesti mayah ini. Wih, sing ada ngesol tuh lek mayah. Ih, men dia bukti nih cak waktu cak mau periksa cak sing ora ada sakit tadi mayah tak kan. Makanya itu bayar ini kamu bapak. Oh, berarti patuang sih antara meriksa otak sih ajak meriksa sepatu nih gitu. Men bungut kena kayak kan buka mulutnya. Ah, ah. Oh, kan ya. Kemudian ya buka mulutnya. Mengenal sih kan? Buka mulutnya, bungut pai dibuka gitu. Jeneng si bungut, bungut itu jago tuh makanya cang iyan pun tentang ke dokter cang ninguk. Terus jadi itu cang ke ngusul ke ini itu tentang sirup tuh, sirup tuh nggak repot masyarakat Bali. Apa nih deh? Nggak repot masyarakat Bali, coba sih bayangkan aturan sirup eh. Apa? Tutuplah dengan rapat saja keluarga repot nutup sirup tuh cang rapat. Cang sing masalah tuh. Tadi gitu. Masalah rapat tuh maksudnya kan mulai harus teka nutup. Benar sih kan? Yang masalah tuh cang sing nggak aturan pemakaiannya. Ingat. Kocok dulu sebelum diminum. Berarti sebelum minum dulu harus ngocok malu. Nyembang dulu minum sirup, bang dulu ngocok amat lemat bayu tuh. Tapi lemat lemat bayu sih ngocok isinya kengken muka sirup tunggu ngocok apa suto kan. Ngelah mau bayu nih. Apa sih kocok sih? Kenapa nih kocok? Sirup eh bocok. Sing ada sirup bojog, sirup obat batuk. Sing ngerti ngomong, maksudnya sirup, sirup. Sirup kan kocok. Nih, kocok, cok, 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 cok. Baru buka, baru minum. Siapa kocok ni? Sirup cangé. Stop kan nasi makanya belajar jadi orang cerdas. Hidup di zaman Covid ini harus beradaptasi. Vaksin cara nyaman di sokir. Nyén. Lu mau nyem nyem ngajak sing motor nyem nyem. Agak dingin dingin. Coba nyem nyem. Cari petang kini mau brengsek jadi. Setiap hari gua bicarakan diri gua aja. Orang sini. Orang pesu coba ngerejat bungut dia. Coba orang-orang cing, ya. Brengsek ki. Sing brengsek seorang ini. Coba orang-orang cing, ya. Apa? Aku sing ngomong cing. Saya ngomong cing. Sing ngomong cing. Bé. Bé, iki maksud cicang karo ngortang ci, ada sing ngomong ci. Eh, oyongan kate gedang ci bungut saya kok. Pasang ci gedang ci kan pesu lepat ci, lepat bungut ci mana? Ada sing lepat bungut ci. Saya biasa biasa nih mereka ya ci. Ci, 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 ci. Ngomong aja sih. Apa orang ini? Ya, mau sing ngerti, ya, lepat bungut cakep deh ini. Kita aja boleh, ayo, ya, lepat. Orang iki mau sing kenal ci. Orang ngomong. Barong. Cing, ini lu banjir ae. Terus siapa banjir ae? Nah, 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 cing, sing ngerti ngomong. Iya, apa masalahnya nih? Cing, cing. Wah, apa udah, Mas? Eh, tajen masih lemo, nah. Eh, coba nih. Apa? Apa ini, ini, ini? Yang pertama, masuk, apa tadi dia? Eh, tajen mau ngomong kayak nyamuk, barang pesu mau ngerebut, mau dia. Cepat ngomong, cepat ngomong. Si, dia ngomong. Ini. Ini aja ngomong. Ya, tuh, mau tegil sama dia. Kunci barong, yang udah, mau. Siapa? Menyen aja ci ngomong. Hah, dong. Ini aja ngomong. Kamu aja kena cara. Udah sih. Ayo, mau ngomong ci dong. Mau masalah ci dong. Mau semua. Bau dong. Oh, dong. Nanti nama apa dong? Pergi lah bani dah iya kan aja ngomong. Iya, sudah apa? Wih, gini nengil yang ngomong nengil. Yo, orang enam sahut yo. Kok nengil yo? Kok ci nengil? Ada. Mau sahut naik? Kang lah di Bangli ini, apa sih rumah sakit Bangli? Kang lah di Bangli itu, aneh ngetarang payu mati. Dia jauh dari mati bocok. Yang orang ci sih nak ngobrol jak iya. Iya, ci jauh bunyi cah di mana dong? Bunyi cah sahut deh. Ya men sing ya men saut, men nyén saut. Ini cang boleh, cang boleh, ini cang ini, nggih, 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 nggih. Saya baru orang nggih, boleh apa dah deh, bojok. Adi metupuk bungut ci dong. Baru bungut dah sifat tadi metupuk orang ci dia. Coba ci tu ya. Ini cang yang ini. Ini cang ini, ya. Ini dia orang ci baru metupuk. Oh, kan jajaran genyang bungut ci dong. Adi jajaran genyang asah nih, bojok. Bungut barong kan? Oh, asibak. Sing, bungut barong asibak di benyah orang ci dia. Sang kelana luwung ya. Ini luwung nih. Luwung ulah nih semua lengah sini. Oh. Ini lu kadi kacip ada. Ini lu. Eh, ada di baca tebak kacip itu. Eh, eh, eh. Ada di barak. Nyamuk ada, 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 ada. Apa? Nyamuk ada, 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 ada. Nah, ada di baca tebak kacip. Ben puané langsung ini ya. Nek, apa kecil ya? Aduh, bisa sakit rabies sih. Kurang Spiritus. Apa spiritus? Oh, tatanusan. Mana bang, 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 bang. Nah, sing ada kacip di yang. Apa kacip biasanya ya, tak lihat anu ini. Oh, iya. Oh, kenapa tak biasanya? Bongkar sih panggungnya. Tuh, sing enak. Oh, kenyang. Oh, sing enak iki. Batis kelejut-kelejut. Bagian mandi bang sing kebongkar. Aduh, sayang. Aduh, ting baca mintuan kita ajak ke bang. Belajar baca ilmu. Eh, yang mau di Gianyar tinggal sesano belajar bawa marah pesu ngerepot bungut ye. Oh, nganggo. Apa? Ini sesano. Celana. Busana nih ya. Sesano nih, sesano. Sesano. Se. Se. Sano. Makan. Ini kemo nih. Sana. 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 Besi aja kemo. Jadi Perilaku dan sesana wajib perilaku. Perilaku. Pri bebas. Perilaku, kita udah kenal ya. Iya, kenal. Perilaku, perilaku, perilaku. Kau tuh bungut kita ya. Si patuh, si baju ya. Oh. Bukan patuh lagi, beli. Beli ini maksudnya. Dikasih patuh, bocok. Oh, bikas itu celungkung menang kaja. Tebakas. Oh, sekawan. Asik. Yuk, lagi dia ngontak. Tebakas. Oh, tawang coba. Bikas sing nawang, bikas di lojor dan bikas. Likas ada, likas cangkruk lojor serigak tuh. Iki bikas apa? Bikas apa? Bi, bi, bi itu bisa jadi dua. Kas itu. Kas itu uang yang ditaruh gitu. Uang yang dua itu ditaruh jadi ya. Ijo uang ditaruh jadi ya. Mendua jang bisa kan jadi ya. Jadi ya. Itu ya kena. Coba aja, bisa jadi gini, ya. Nah, ini yang ramang J. Mesti mang ramang J tuh udah cang saut itu. Cang udah ya, yo cang udah ya, J, sing. J, cang udah. J. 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 Dia ngomong nih, J, cang ngomong. Nah. Bener, J, cang ngomong. Berarti cang J ngomong. Itu cang J ngomong, gitu maksudnya. J, cang. Nah, J, banyak cang ngomong. Sing, cang ngomong apa? Itu udah cang. Wah, jadi. Ngerti, ngerti. Memang ini maksudnya. Kamu sih ngerti nih maksudnya ini, Ci. Ini cang. Kenapa? Bener nih, Ci, ini cang. Cang ngomong ya, Ci. Kenapa, Ci, ngomong ya, cang? Ci. Cang ngomong. Eh, jelasan, benar. Tiga Ci nih. Ci ngomong. Ini Ci, ini cang. Nah, cang main. Boleh Ci ngomong. Ini maksudnya. Sing nih, Ci. Bener, Ci. Ci, cang. Bener, cang ngomong ya, Ci. Kenapa? Ada kan, ada nih. Cina ngomong ya, cang. Yén orang cici main ci. Oh. Yén cang orang kemo. Aduh, kok gua aja bisa naik? Mau kena cang, naik ci. Jadi nih cang. Nah. Cang milu. Milu. Nih cang, nih ci, nih yo. Oh, berarti yo. Yo. Ci cang ya ci ngomong yo ngil. Berarti ci ya cang. Ngomong. Ngomong yo ngil. Itu bener tuh. Ci ya cang ngomong. Yo ngil. Oh, yo ngil. Cang ada ci ngomong. Jadi iya kan ngil ya. Yo nyén. Iya. Tapi yo cang gitu naik. Oh, ini iya cang. Wah, wah. Ini wajib ini kan. Mesti dia ngomong nih. Masuk nih, nih cang. Cang. Cang beskot ini. Oh, busana, busana iya itu. Yo nyén. Iya. Saya jadi cang ini. Ini cang, ini cang, atau mau di ngomong aja. Mau ada jumlah aja. Ci kemo. Itu berarti ci. Kan ci ini. Nah, iya nih. Hah? Yo itu. Yo itu nih, bocok. Sing ada yo. Ulinci. Uni, uni, yo, yo. Yo, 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 berarti pentah lah bungut. Tapi yo, yo, pentah. Yo, yo, ini pentah lah. Yo, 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 lem. Nah, nah, nah. Jadi, Ci, ini cang. Nah. Ini yo. Nah. Cang ngomong ya, Ci. Nah. Nah, cang ngomong ya, Ci, yo, nengil. Berarti yo, nengil. Yo, nengil, bener dong. Bener, berarti Ci aja cang ngomong. Sing, gitu, sing. Yo, nengil. Oh. Nengil, yo. Yo, nyet. Yo. Aku, kamu, dia. Aku dan kamu berbicara. Ah, berarti dia diam. Berarti kamu kan? Ngerti, berarti kamu dan aku. Sing. Aku gitu. Cicing. Aku dan kamu cicing. Berarti kan dia kan tidak cicing berarti. Eh, kamu bojong. Oh, nggak bisa bojong sama cicing. Konsisten, bisa tulis. Sing, maksud aku dan kamu berbicara. Berbicara. Dia diam. Betul. Tahu, Bang? Kan ngerti gitu? Ini berarti kan aku dan kamu berbicara. Dia diam. Sing, aku ke tengah, Bu. Mau, mau, ya. Sing. Aku. Berarti, ayo, ini, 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 ini. Nah, ada anu, Bang. Nah, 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 nah. Tel, ngap, kir. Oh. Tel ngomong jak kir, ngap nengil. Oh, berarti ci tugas ci di lantai, ya? Di lantai. Mengepel. Iya, iya, apa? Iya, kan tugas di Samsat. Apa Samsat? Kir. Kunci apa? Kan ngamah tabir ya. Apa? Ngap. Tompel, oh, sengat, bener. Sokir. Tompel dan sokir ngomong. Ngomong. Sengap, iya. Jangan bicara dulu. Nah, kali jani ida ci kéné ngomong ngrepet. Apa deh? Igal banci, ci bagian gambelan. Kan gambelan? Ini gambel, sing tepuk ci gambelan, eh. Sekolah nang jangan banci. Sing ci gén gambelan, ci gén ci gambelan. Sing gambelan jam, benjang ya ini gambelan. Maksud sing gén? Mana kira? Sing gambelan jam. Apa? Tabuh aja ada tabuh. Ini gambelan jam. Ada ci, ada ini, ini ada kedua sekolah nih. Ini macam-macam. Apa? Oh, kebiar orang kita ini gangso apa nih? Iya. Nomor apa nih? Barong. Inang, tonang, inang. Luwung itu ngumpul. Gamelan apa deh, barong? Gamelan perawan. Buung, buung, ci bungut, ci. Tengil banci, ya, pun gamel. Oh. Titiang nunas ring sekaa gong makasami lanang istri. Istri. Hah? Mak, ada cewek. Aduh, wih, wih, duduk, duduk lubang lagi. Bener sih, saya duduk lubang lagi sini lagi. Kiki, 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 kebrut, kiki, kiki. Ternyata. Bungut sih cara tehek, bungut sih. Gila, Pak Ji, ci kemana sih, gila? Mana, Nak? Di nangkong. Onén. Sing lah barong gitu, Ji. Lah, ini barong sing si capek cuma aja genap barong. Nah, gelap aja mau. Nah, gelap barong nih. Wih. Oh. Pantauan ci kéngkén nang seket ané madan pemuda di Gentong. Suling di misi sasur. Oh, dingeh, dingeh. Kéto kabel tinggi aja. Oh, kéto, ya. Tuh, ya, tepuk kan di sini. Coba, coba, dia ulah gedé gitu. Terus ada deh, Pak, nyet, nyet. Iya, kan? Sudah lo, ada sih mau muni. Iya, karena napasnya bedih. Lilu, lit, lilu. Apa? Sulit aja. Lilu, lit, lilu, lit. Lilu, lit, lilu, lit. Iya, dagang es, ya. Dagang es. Dia dagang suling. Lajin, mana nyuling, lajin, mana lo di dua nyuling, mana wangi. Ki bisa nyuling? Apa ada yang suling? Apa dong suling? Wangi suling, suling, gimana, boy? Bisa nyuling, belum mau tabahan apa sih? Pak. Pak. Jadi macam-macam, wih, nyium téh, pegang. Dan di sini, kek, panen. Wah, bau mulut masih di sini. Ternyata, ada kan, cewek-cewek itu demen suling begini, jadi gede-gede. Tambah gulung kayaknya ini. Coba, yuk, Ben. Membanding, bojok. Tuh. Terus kan di Motapan bisa nyuling, dia yang suling ibu. Tadi ngomong sih suling. Ida dané sareng sami, sané kayun ngariaken bojog nyuling iki salah satu contoh. suling. Kan suling, ini katanya nyuling. Ini, ini Déwa Ratu. Udah masih suang suling ya? Hah? Hah? Itu tepuknya nih. Suang licin tepuk juga sih. Ternyata kan sing suang suling. Apa? Suang nyuling. Suling nyuling. Suling nyuling. Sing. Itu jahat banget. Nah, lu, cium, cium. Eh, boleh, cium, cium. Ada kucit nyium suling. Mara nyium-nyium lu bangun. Oyong, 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 oyong. Oyong, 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 udah bangun, bangun, oyong. Nyuling lu pecik apa ubin? Ubin demen apa pecik? Ada setengah gede sebab. Ya tadi kesabar, buat sabar. Sing tadi mau kenyang, nang pedih ya. Kan ubin suling tu, nak terus gitu, nak. Senyum, senyum, dirimu cantik gitu. Ih, misi kidan, misi lindung, lendeng. Lindung kamu tak tahu. Apa? Pandemi kering namanya. Baik, baik, ngalih. Dulu apa aja bisa? Paling bagus. Foto bisa sing yo. Apa bisa, Ci? Iya, Bang, jadi. Apa bisa? Kuncinya, nih. Amah pokoknya. Oke, bantu Wi niup. Wi ngasih tahu tombolnya gék niup ya. Wi biasanya kalau udah gék yang niup pasti mengkeledut. Nggak bisa. Nggak bisa niup dia. Orang kecil. Namanya siapa? Oh, nggak punya nama. Siapa namanya nggak punya nama? Gitu ngomong gini. Masih ngelatan. Jenengnya jelek-jelek, makanya sih. Begitu, namanya siapa? Nggak punya nama. Dia ngomong aja. Itu biasa. Iya. Nah, kali sudah awak kan ngomong. Dija raga nih. Raga ada di Jawa. Di Kediri. Kediri Raja Ngiring. Kediri Raja Nagampun. Ngiring putih putih. Kena sih gua benar, kalau jelek jadi ngajak. Raga ngiring dekadi sepamargan dané Gusti Patih Mercukunda. Mercukunda ada di jagat Kediri. Bangsa ulian cai, ulian cang. Kasép raga tangkilan. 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 Lamun kala sampun nanya mijil seribu pati. Lagi. Iya, bener. Iya, bener. Nah, bunyi dia udah tuh. Dia kapan? Tadi semua mau gambar lah. Bungut si usil ya. Mana udah dunia anak kelas apa? Antri dokter Kediri, cuma antri kalau menjemput sepait nemu kutang. Ini sepait nih. Antri hewan. Antri sudah awas.